Nkhani imene yangotipeza kumene mamawa wa pa 29 April 2025 ndiyoti Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Bizwick Usi ndi chimene amati chipani chake cha Odya Zake Alibe Mlandu chakanidwa kapena kuti sichidavomerezedwe kuti chidalembesedwa ku ofesi ya a Registrar General. Izi zaziwika pamene a National Newspaper lero lino alemba nkhani imeneyi imene adayankhulana ndi a Registrar General amene amaziwika bwino ndi kulemba zipani za mdziko. Tisanayikambe nkhaniyi momveka bwino, tatiyeni tione kuti kodi chipani chimenechi chachitidwa launch liti ndipo zina zimene zidayankhulidwa ku chipani ku launch imeneyi zidali zinthu ngati ziti. Kenako tiyifotokoze nkhaniyi kuti zikukhala motani ndipo a Registrar General ayankhula motani pa nkhani yokana chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu ngati chipani ndithu cholembesedwa. Tatiyeni tionere speech ya Michael Usi imene adayankhula ku Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe pamene amachita launch chipani chimenechi. Wakumwamba amanong'oneza a Chilima kuti anditenge ineyo ndikhale running mate wawo. Mulungu zoti ndine Manganya samaziwa? A Chilima zoti ndine Manganya pondipasa running mate samaziwa? A Chakwera pondipasa unduna ndikunditenga kukhala vice president a Chakwera zoti ineyo ndine Manganya samaziwa? Sopano tinene kuti Mulungu wakumwamba, a Chilima, a Chakwera onsewo opanda nzeru koma iwowo ndiye ndikaona ine mati kasongo eh, mumbali nanga. Sopano chasisa dzaye kuti njovu itchoke nyanga. Lero lino mamawa wa pa 29 April 2025 ndiyoti nyuzipepala ya The Nation yalemba kuti Michael Usi ali ndi mulandu. Malingana ndi nyuzipepala ya The Nation yati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Bizwick Usi wapezeka ndi mulandu. Nyuzipepalayi yati itachita kafukufuku wake ku nthambi yolembetsa zipani ya Political Party Registrar General yapeza kuti nthambiyi sikudziwa za Ozam Party imene ili Odya Zake Alibe Mlandu Party. Mkulu wa nthambiyi wauza nyuzipepalayi kuti padakali pano kulibe chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu, Ozam Party, chifukwa ndi chosalembesedwa. Mutha kuona kuti nkhani imeneyi ikusiyana ndi zimene a Michael Usi amayankhula kuti amakachita launch chipani cha Ozam ku Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe. Tipitilize kuwerenga kuti nkhaniyi ikuti chani. Iye wati padakali pano malingana ndi malamulo nthambiyi singalembe chipani kuti chizapikisane pa zisankho zikubwerazi chifukwa chakuti nthawi yake yatha. Ena mwa akaswiri pa nkhani za malamulo ati a Usi atha kuimbidwa mlandu ponena kuti Ozam Party ndi chipani. Malamulo amalesa kutchula gulu kuti ndi chipani ngati ulibe chiphaso chake. So imeneyi mutha kuona kuti ayilemba ndi ya The Nation ndipo ili pa front page ya nyuzipepala imeneyi. A Registrar General akanisisa kunena kuti chipani cha Ozam sichidalembesedwe ndipo kuona mapepala awo kulibeko ku ofesi ya a Registrar General ndipo izi zitha kuzesa mlandu ku chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu komanso mtsogoleri ameneyi wa chipani chimenechi amenenso ali Vice President wa dziko lino la Malawi. Sitikuziwa kuti iwowa zimenezi aziyankhula motani kapena kuti aziyankha motani koma zimenezi ndi zimene yalemba nyuzipepala ya The Nation komanso kaswiri kapena kuti mkulu wa Office ya Registrar General kuyankhulapo za nkhaniyi. Padakali pano anthu akufuna amve kuti a president a chipani chimenechi a Ozam kapena oyankhulira wawo ayankhula chani pa nkhani imeneyi. So pano apa tikupasireni zina zimene adayankhula msonkhanowo. Zikomo, zikomo kwambiri, zikomo, zikomo. Wodya zache, wodya zache, wodya zache. Choyamba ndipereke ulemu kwa amene akuyimirira amfumu akulu atsabango, ulemu kwa a Interim Secretary General Happy Kondowe, komanso Treasurer General Mayi Nazitwere, Director of Campaign a Norman Nyerenda, Madamu Bwanali oyimirira azimayi, Madamu Nazitwere ndi amene atipempherera, akuluakulu nonse, amayi ndi abambo. Choyamba ndikuthokozeni kwambiri nonse amene muli pano chifukwa chobwera kunoko. Mulungu akudaliseni. Aliyense wachoka kwawo payekha payekha kubwera kunoko ku msonkhano kuno. Mumve kuti sindingochitenga chinthu chamasewera kuti taonani anthu mmene abwerera kuno, taonani mmene anthu abwerera kuno. Mwabwera kuno chifukwa cha chikondi, mwabwera kuno chifukwa muli ndi cholinga. Mulungu akudaliseni. Mukamachoka pano mudziwa chifukwa chimene tasonkhanirana pano. Ndiyeno poyambirira, kuti aliyense amvesese chifukwa chani sizitithandiza kumayankha amene akutilankhula chipongwewo, ndikuwuzeni izi: mmakukamu, mukudziwa inu, muli agalu, muli agalu. Agalu, ndimanena nthawi zonse, agalu alipo a mitundu itatu. Galu woyamba amakuwa akaona chinthu choopsa, amakuwa. Galu amene amapasidwa ulemu chifukwa amakuwa waona wakuba, waona chodabwisa, amakuwa. Pali galu wina wachiwiri, amakuwa chifukwa choti wamva. Woyambirira uja amakuwa hu hu hu, waona. Wachiwiri nayenso amakuwa, koma sanaonetu kanthu, koma wangomva kuti zachakutani akukuwa. Ndiye makuwidwe yake amakhala osiyana. Chingakhale wakumvawe umadziwa kuti galu uyu waona kanthu, uyuyu angokuwira nyenwa. Galu amene amakuwa kuti nzache wamva kuti nzache akukuwa, wu, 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 apite uku, apite uku, chifukwa sakuona chani? Sakuona kanthu. Ndiye pali agalu ena, gulu lachitatu. Agalu amene wowo ndiye ndi ovuta kusatenga bwino. Iwe uzingodwala mutu ndiponso sumagona. Agalu amene amakhala kuti ali kusidya, amva galu wachiwiri akukuwa, ndiye nayenso amapanga join, ndiye amakuwa mwa style monyada. Woo! Chimampangisa kukuwa monyada. Kukuwa ngati mkamwa mwache mulibe mabreki, chifukwa kuti chimene akukuwacho sakuchiziwa, ndiye amangokuwa "Wuu!" Ndiye munthu uzikazuka, uzikalimbana ndi galu amene angokuwa chifukwa wamva zimene sanaziziwe. Munthu kumakhala ndi ulemu. Ndale ndi zimenezi, koma tisayiwale Amalawi kuna kuti tsiku lina lizakwana, Mulungu azamweruza aliyense payekha payekha. Ndinamva chisoni ineyo kumva kuti anthu akuti afuna alowe mboma. President Professor Arthur Peter Mutharika anali president wa dziko lino, analamulira dziko lino. Titha kukhala kuti tikusiyana maganizo pa ndale ndi a Mutharika, koma sungayime pano nkuyamba kumamunyodogola Peter Mutharika ngati ndi saizi yako. Ndiye ndimuuze aliyense pano amene ali wodya zache alibe mulandu, musayerekeze kunena mwano wa Bakili Muluzi, musanene mwano kwa Peter Mutharika, musanene mwano kwa Joyce Banda, musanene mwano kwa Mutharika wonso. Kananji a president amene alipowa ndi malaulo, ndi malaulo. Munthu wamkulu ndi munthu wamkulu basi. Ndiponso usaganize kuti ukatukwana Chakwera, ukatukwana Mutharika, ukatukwana Muluzi, ukatukwana Joyce Banda, ndiye kuti ayi, zimenezo ndi ndale, Mulungu sangalembe. Oyi, ukazipeza. Ndifuna ndikupempheni nonse odya zache alibe mulandu, mulemekeze ma president athu onse, ma vice president athu onse, osachita mwano. Tili pano lero, wina amanena pa msonkhano ali a uja amayenda m'misika kumathandiza anthu za business, mzimbe masamba, amene uja ndi Manganya. Mukumva iti akunena kuti ati ine Manganya, akuuza gulu la anthu pa msonkhano. Ndiye nenanena kuti kumene kotu kuli misala. Misala yake ndionena kuti kodi anthu amauzidwawo zoti ndine Manganya samaziwa? Ndiye munthu wa nzeru zake ndikubwera pa msonkhano ndikumauza anthu amene uja ndi Manganya. Ndiye ndikumfunsa kuti asaziwa ndani, pamene Mulungu wakumwamba amanong'oneza achilima kuti anditenge ineyo ndikhale running mate wawo, Mulungu zoti ndine Manganya samaziwa? Achilima zoti ndine Manganya pondipasa running mate samaziwa? Achakwera pondipasa unduna ndikunditenga kukhala vice president, Achakwera zoti ineyo ndine Manganya samaziwa? Sopano tinene kuti Mulungu wakumwamba, Achilima, Achakwera, onsewo opanda nzeru, koma iwowo ndiye ndikaona ine mati Kasongo eh, mumbali nanga. Tili pano, tili pano 1 kuti ndikuwuzeni kuti ichichi ndi chipani. Chipani cha Odya Zache Alibe Mulandu sichimasangalala, sichimaombera m'manja, sichimanyadira masapota. Timanyadira anthu amene analembesa ukavota. Zikomo. Zikomo, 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 zikomo. Mmene ndimalowa ndale, sindinalowe ndi convoy ya magalimoto, sindinalowe kukayang'ana kuti ndikhale vice president, sindinalowe kuti ndikakhale nduna. Ndinakalowa kuti ndikathandize anthu. Ntchito imene Mulungu wakupasa osamayinyozesa. Lero ndine vice president wa dziko, mawa nditokhala ndi udindo wochepa, koma pamaso kwa Mulungu udindo wochepawo ndi waukulu. Cholinga changa si udindo, cholinga changa ni ntchito. Nkuona pakali pano ndikamakhala mu mtimamu ndimanyadira kuti Ambuye Mulungu zikomo, chifukwa manambala a anthu amene alembesa a Odya Zake ndi malaulotu. Ambiri aja amangoona anthu abwera ambirimbiri ali, koma ndiye ujeni Masintha yalankhula yalankhula kuti aziwa anthuwo. Ndikamachoka pano tipanga show. Tipanga chani? Tikamachoka pano ndiyenda pansi mpaka na apo. Ndiye nonse amene mwalembesa, ndikati tiye ndivaya izi, muvaya ziti? Ndikuwuzani muchizungu, I'm not a stupid person, no. Ine ndimakhala pansi ndikuganiza. Kuchipatala, kuti umuziwe kuti patient akudwala chani, umumvesere nkhani yake, umupime, ukhale ndi chidwi chomvesera. Majaji, maloya, madokotala, muzaone amakhala phee ngati opusa, olo azibusa, kuti amumve munthu kuti kodi uyu akuti chani. Ine mboma nditalowa ndakhala ndikukhala phee, kumvesera, kuyang'ana. Vuto la mdziko muno ndikuliziwa bwino lomwe, ndipo ndikuwululeni pakali panopa, Achakwera akanakhala munthu wina sakanandilola kumachita zimene ndimachita. Mukundimva? Achakwera akanakhala munthu wina kapena khala ngati akanganya ena aja, sakanalola kuti ndizichita zimene matani ndimachita. Lero ndikufuna kuti mudziwe kuti tabwera kuzagwirizana. Wina asakulandeni hope, chikhulupiriro, chiyembekezo. Dziko lino, ndikukuwuzani lero ndili ndi moyo, silizakhala chonchi mpaka nakale. Dziko ili silizakhala chonchi mpaka nakale. Chimene amachita Satana ndikumulowa munthu wandaleyo ndikumakuwuzani kuti pano tu Malawi sazatani, sazatheka, Malawi uyu ndi waonongeka, Malawi ayi. Malawi uyuyu, have hope, mukhale ndi chiyembekezo ndipo mukhale ndi chikhulupiriro. Kuti Malawi atani kodi? Azimayi inu, umphawi ine ndimauziwa, umphawi ndimauziwa. Anthu amatha kukhala m'nyumba mwawo ndikuzuka usiku manja phu, kuti agone kulephera. Ndikumanena kuti kunja kusache, akuopa kuti kunja kukacha apanga chani? Amene akunenayo kunena kuti amayenda misika kumathandiza anthu za ngongole, ine ndimangoti, Ambuye, tamukhululukirani munthuyu. Nkhani za ngongolezi chinali kuti chikole, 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 chikole. Ndikulankhula mmene ndikuuziwira umphawi ndi a President, ndikuti koma anthu ena awa tikamati chikole, chikole alibe, iwowo ndiye chikoleyo, iwowo ndiye chikole, alibe chilichonse. A President ananena kuti inenso ndimaziwa, tiyeni tipange program yotchedwa Vuka Matope, azilandira anthu NEEF yopanda chani, yopanda chikole. Ndiye wina azinyamuka lero, amene uja amayendera mmakomo uja ndikumakupasani ndalama ndikumapanga zakuti zakuti, amene uja ni manganya. Chimene ndifuna ndiyankhepo pang'ono, mutha kumadabwa kuti ku UTM